Sadhu. Ei gunon amar bobisot, amar dhormo ja tuli paribo. Tara mono dhormo proti tuli parle ami bobisot jibonot ami je dol ekkan somaj pebong. Senette guronor uddesye, guronore diye guri. Kisuta elomelo oye je bhikkhu songho tumi masang. Ami bek time no lobong tade. Bojo. Do. Do ba. Bhikkhu songho ekkena kosto guri buji lo. Ama murubbiun ekkena age oi. Mai murubbi manuj tara. Bhante de ekka sadhu bhante ama guru gunore. Sadhu, sadhu, ashirbad goccho. Sadhu, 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 sabbītiyo vivajjantu, sabbasokaroga vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogya sampatti sagga sampatti neva ca, yathā nibbāna sampatti, iminā te samijjhatu. Ama bhante, ama bhante, ama bhante. Sadhu, sadhu, sadhu. Ebar, ebar. De. Tomar future life dole dale ok, lega pora, sikka dikka, ayu lamba ok, ei ashirbad thelo, Buddho Sangho torobottun Bhogoban ashirbad di. Tomar future life gom ok, sarthok ok, dol ok. Ikkunu bhikkhu songhore phul gojanar poredi, ashirbad panar poredi, se loge loge sil lonar amar uttom somoy oi jeyegoi. Se ashirbad lolai ikkunu tomar, tumi Panchashil lobaite manosik bhabe prostuti o. Jao, iya, aba, je, ar prothom je Buddho bondona gora puribo, sale tinbar anapanassa bhagavato arahato samma sambuddhassa hoi. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho dharaṇaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho dharaṇaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho. Dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Sale ama je tridhari pap oi, kayik, bachonik, manosik, ekku ami moha onuttor bhikkhu songhottun khema prarthona magibo. Tirattanesa kāyena vācāya manasā ca pamādena kataṃ bhante saṅgho sabbadosaṃ khamantu me. Tesu katañjali kammassānubhāvena sabbadā acchādhiyassa pahīnā rogā saṇṇabodhi bhedaṃ paṭiṃsa kammakaraṇo pañcavissati verugā solasu paddavā cāpi daṇḍaṃ dosa dasattassa pañcaverāni cattāro apāyassa dvayopi ca kappassa iti te vinassantu asesato. Icchitaṃ patthitaṃ sabbepi khippameva samijjhantu. Hotu me āyu saṃsāre sabbajātisu anāgate metteyyo sattānudassanā varaṃ sabbeyo karaṇā laddhā nibbānaṃ pāpa nissanti. Bekkune niguri tawa jur gurinei. Sadhu, sadhu, sadhu. Icchitaṃ tuyaṃ khippameva samijjhantu. Pūrentu cittasaṅkappo cando paṇṇaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tuyaṃ sabbameva samijjhantu. Pūrentu cittasaṅkappo maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbasokarogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Āyurārogya sampatti sagga sampattimeva ca, yathā nibbāna sampatti iminā te samijjhatu te. Sadhu, sadhu, sadhu. Sale ekku porom pujoniyo onuttor bhikkhu songhottun Panchashil bangibo. Mayaṃ bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato moceyitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante saṅgho tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma. Anuṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato moceyitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante saṅgho tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma. Anuṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato moceyitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante saṅgho tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma. Anuṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Yamhaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampannaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Sil lonar poredi suddho sangho ola, suddho sangho monot dan gorle, dano parami puron gora guri pare. Ami 2025 salot Boro Pansuri 35 barote dirgho ek bojor song plan gurinei icche ei somoy, ei khon icche tomare oi dongor mui, je somosto tumi kayik, manosik, bachonik, arthik gyan ghor hoite, Buddho ason hoite, ei je somosto hamani tomar prottek bhantere uribar dinor moto gom sibor so jara dan gojjon, gotton, tomar ei somoyan ikkunu sobcheye pobitro mon tumi rageba. Gunottom Bhikkhu Sangho edikke pobitro jinis, jogodor moddhe Buddho proshongsito guri jiye, sason bhar di jiye Sanghore. Sei Sangho ama idu lamba goda hi man boron oye. Ama senette mui suru hoite jekke mui desona dong tomai dongor, Boro Pansuri boro mon noi theba. Thok no thok boro mon noi theba. Ei je, mui ottonto huji. Punyo khetro Bhikkhu Sangho lumi. Bhikkhu Sanghor aro obogoto goron, Bhikkhu Sangho amar icche dan agede dirgho 30 bojor odik age idu bhante oyon, bhante mahasthobir oyon ikkuni. Ei se ami genghan tulli se dan guribong, Buddho asonan dan guribong, sibor dan age, sibor, mur sibor dan age, se sange sapri waran, orthat jara jara bektigoto dan goron, tumi jara bektigoto dan guri no paror, tarar bekkun participate age. Sei somare ami prottek bhantere ekku ekku kolpotru ami dan guribar mon sthir guri raghi ebong guribongoi, guribongoi. Senette mon huji goro. Ikkune bhikkhu songho toroppune mui gathabo hoi dim, hona sadhu sisto mon huji ragiba, o, ami dan guri pei bhikkhu songho ami te kritogota janai ei songhore. Mon Siboram Anon. Siboram Aner sadhubad de, sadhu. Ama dhormo poribeshe Aner bhikkhu songho, ami sada dress gojje, piyongot sada dress, dhup dress gurinei pobitro palon system guri ami sidu to. Ami, tumi follow goro, je Sibodan dojje te sompurno sada dress, white. Ami aste aste guri hiyongot ekko dress ragebong. Hiyongot udile hiyongo dress. Bhikkhu songhoreyo mui dristi akorshon gorongor, amar bhul truti ole ekka khoma guri, te ekko Siboran lo. Mana ubo lai sibe lo. Te je jar sibor age mada tulo. Dona tui tulo na. Oye da, amar bekkuno torobottun tumi jara, tumi oi mul sibodanot age de undi dangu sebe de. Suru guri. Mui gorongor olode bhante, mui dan guri age mui sene duk sor mui gorongotte. He, sale, namo tassa mo somar obong, age pise no obong. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ saṃsāravaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbāna sacchikaraṇatthāya imaṃ kaṭhina cīvaraṃ, imaṃ kaṭhina saparivāraṃ bhikkhu saṅgho yathā vinaya yathā dhamma iminā kaṭhina bhikkhu saṅghassa uddecche dānaṃ dema pūjema. Iminā kaṭhina cīvarena bhikkhu saṅgho yathā vinaya yathā dhamma kaṭhina attharituṃ. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ saṃsāravaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbāna sacchikaraṇatthāya imaṃ kaṭhina cīvaraṃ, imaṃ kaṭhina saparivāraṃ bhikkhu saṅghassa dema pūjema. Bhikkhu saṅgho imāni kaṭhina cīvarāni vinaya sammato, dharma sammato, kaṭhina attharituṃ. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ saṃsāravaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbāna sacchikaraṇatthāya imaṃ kaṭhina cīvaraṃ, imaṃ kaṭhina saparivāraṃ bhikkhu saṅghassa dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate, sorry, bhikkhu saṅghassa dema pūjema. Iminā kaṭhina cīvarena vinaya sammato, dharma sammato, kaṭhina attharituṃ. Iminā puññakammena anāgate nibbānassa paccayo hotu mete. Sādhu, sādhu, sādhu. Jahorot, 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 jahorot. Sibaran to ja jagat, tomar jagat ja jagat. Geng dan guribong. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ sima vihāraṃ āgato anāgato bhikkhu saṅghassa dema bhikkhu saṅgho yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Idaṃ me puññaṃ anāgate nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ sima vihāraṃ bhikkhu āgata anāgata bhikkhu saṅghassa uddisse dānaṃ dema pūjema bhikkhu saṅgho yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ sima vihāraṃ bhikkhu saṅghassa dema pūjema bhikkhu saṅgho yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Idaṃ me puññaṃ anāgate nibbānassa paccayo hotu miti. Ebar iya dan guribong, kolpoturu. Mayaṃ bhante, oh, sorry, Buddho murti. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddho bimba sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imaṃ sattha parikkhāraṃ bhikkhu saṅghassa dema pūjema. Dutiyampi tatiyampi imaṃ buddho bimba imasmiṃ vihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi imaṃ buddho bimba sabbehi devamanussehi pūjanatthāya uddisse imasmiṃ vihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu miti. Sādhu, sādhu, sādhu. Kolpoturu. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ aṭṭha parikkhāraṃ bhikkhu saṅghassa dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi tatiyampi imaṃ kapparukkhaṃ bhikkhu saṅghassa imaṃ aṭṭha parikkhāraṃ bhikkhu saṅghassa dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate sabbalābha paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ imaṃ aṭṭha parikkhāraṃ bhikkhu saṅghassa dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate sabbalābha paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu miti. Hajar bati ebong itipi nirodha samāpattitva uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa tamahaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sahassa Pratidhi, dhatu jati, dhamma jati, uddesa jati, paribhoga, cetiya, uddese, pujemi, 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 dutiyampi, tatiyampi, mayaṃ bhante, mayaṃ, itipi, nirodha samāpattitva, uṭṭhāyitva, nisinnassa, teyo, bhagavato, arahato, sammāsambuddhassa, tamahaṃ, bhagavantaṃ, sadhammaṃ, sasaṅghaṃ, imehi, sahassa, pradīpehi, dhatu jati, dhamma jati, uddesa jati, paribhoga, cetiyaṃ, uddese, pujemi, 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 iminā, pūjā saṅkhārā, puññānubhāvena, anāgate, sabba dukkha, sabba trishna, pamuccantu, nibbānassa, paccayo hotu. Molla bole sadhubad dibong. Jure jure. Sadhu, sadhu, sadhu. Bekkani daniyo porelo. Bhikkhu sanghottun sutro sunibatte somoy oye, ikku sutro sunibatte hujuli gorongor. Gunottom bhikkhu sanghoreyo sutro pat guri dibar prarthona gorongor. Dille. Hello. Sei Tothagoto Sommok Sombuddhor desito moitri bani, koroniyo moitri sutro pat guribatte onuttor punyokhetro bhikkhu songhore mui prarthona gorongor. Ar iyot jidukko tumi uposthit oyogi, sei Tothagoto Sommok Sombuddhor desito moitri bani, koroniyo moitri sutro sroddha chitto loi sunibatte siddhigol hojoli janangor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhammahu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Hello. Ecche 24 tarik October 2025, je amar 35 polla Kothin Cibor Dan je gom ejelloi. Ibet mui bego ekkene prarthona gorim Buddhore, Dhormore, ar iyot Maha Bhikkhu Songhore mui prarthona gorim. Se loge aro iyot jidukkun dayok dayika ecchon, tomareyo salam gojang. Te mui ei program-anot ei chairman-ottun mui permission magong, ei program-anot logot sure sure ami jene sale pari. Bhantettun mui dibareyo mui prarthona gorong, amar ei program onusare jene sale pari. Permission granted. Sadhu, sadhu, sadhu. Te program-an loge onusare ecche ikkunu olode amar Jagat Jyoti Buddho Viharor dayok dayika toppettun amar je iyot Mahabhikkhu Songho ecchon, te sot amar dangor dangor je huri borsa ugure je amar bhante je ecchon, ami tarare sroddha gojebong. Se loge aro iyot je ami ecche ei desona hall-ot jidukkun nahi iyot bojinei boji ei building-anot saba tole bojinei boji je ami punyo guribar sujukko per. Se amar je dangor dangor ei hiyonganot onek je contribution age, bana tara noi, aro onek jonor age iyot. Bej gurinei ami bajoni gocche dayok dayika torobottun pajjon. Te mui nangani hoi dim, mui tarare hojoli gorim, ja nangani ude, te udine udi se sommanan, expression-an, se gratitude-an bojebatte. Te poli mui, poli ami gojebong Sroddheyo Kusla Priyo Mahathero Bhantere, te Mahamuni Buddho Viharot, te sidu, te mui hojoli guri amar hiyongor vice abbot Wena Bhantere mui hojoli guri se hojpanagan tare goje dibatte. Sadhu, sadhu, sadhu. Undi mui hojoli gurim sroddheyo Lokaratna Mahathera Bhantere. Te olode Sodor Madai Buddho Vihar Kopolasora thedo. Teyo ekko amar je Buddho sasonot je bojor bojor je 20 bojor, ikko dibe bojor noi, se je amar Buddho dhormo procharotte je lage je, tare ami somman gojebong kuno, mui se sommanan gojebatte hojoli gorim amar Jagat Jyoti Buddho Viharor chairman Padma Chakmare se hojpanagan gojei dibatte. Sadhu, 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 sadhu. Tar porendi mui ei hojoli gurim Andobala pijere amar je sroddheyo Subodhi Bhantere Sangharajika Buddho Viharottun Ugolsuri, teyo sroddhagan gojei dibatte mui Andobala pijere hojoli gorilung. Sadhu, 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 sadhu. Se porendi mui aro hojoli gurim amar Kripamoni sir-ore, sroddheyo Sunanda Priyo Mahathera Bhantere, ar Ariyameta Buddho Viharot Malsurittun te je ama kothin sibor danot ecche, se sroddhagan gojei dibatte ekka. Sadhu, sadhu, sadhu. Ekkuno ami ebong ei dayok dayika je amar hiyonganot je onek contribution age, ei hiyongano uddije, ei je, te mui siyot poli mui hojoli gurim, ei te idu no teleyo, adamot no teleyo, ei onusthanot no teleyo, mui je hojoli gurim, ta nangan, poli ami gojebong Nilmoni Larmare, ami tar jodi idu family members jodi thele mane, tar po jodi ei onusthanot jodi present thele mane, mui se sroddhagan gojebar se hojoli gurim mui Khudiram Chakmare se sroddhagan gojei dibatte. Tare jidu family members ejjon nahi, tare ami dayok dayika torobottun ami. Obo, sale na. Tare jidu family members agon nahi? Nadim ba ji. Obo, no teleyo, ami je sen thoi dibo, ami je dibo. Ta udisse ami de, ekka sadhu, ekka sadhu. Sadhu. Onek je contribution age, sadhu. Te se loge mui hojoli gurim, ei, iye do, odok senior citizen, ei, Punyo Chandra Chakmare ami tare sroddha gojebong, se sroddhagan gojebo Dangubi Dinota Chakma. Ei, sitto bolo atte bo Punyo Chandra Chakma, te se sroddhagan ekka gojei lobatte hojoli gurim. Sadhu, sadhu, sadhu. Tar porendi mui hojoli gorim, Doyendon Jidure, tareyo je ami gojibatte se sroddha, se sroddhagan gojibatte mui hojoli gorim, Dangubi Sanjita Chakmare, Doyendon Jidu, te se sroddhagan goji lobatte ami hojoli gorim. Doyendon Jidu. Tar family member, tar family members, Nima Bey, Nima Bey, teyo. Ekkan, ekkan loi do. Ekka sadhubad do. Sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Tar porendi ami ekko jebong Pramod Lal Chakmare. Mui se sroddhagan hojoli, sroddhagan gojebatte mui hojoli gorim Dangubi Asha Chakmare. Sadhu, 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 sadhu. Ar ekkan guri age, ami mui hojoli gorim, Dangu Omri Ranjan Chakmare, amiyo dayok dayika torobottun sroddha gojebong, sei sroddhagan dibatte mui hojoli gorim, Dangubi Bhabona mare. Se sroddhagan ekka gojede. Sadhu, sadhu, sadhu. Program anor onusare amar ikku iyenor set gorana loge.